song ni parsurak na dang bubi majahay. Nek bisa lagi. Horas madihita saluhuna ruas ni huriata na adong di bagas joron songoni nang mengikuti live streaming. Tapasonang marohata adoraksota mulai pertangian tahun martangi yang mahita di bagasan rohata be. Amin. Tapuji matuhata maredehi tasian buku de nomor 100 tolu ayat sada dohot tolu. Oh
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehovah, lehonokku Tuhamu rohanai baru, dohot todinai baru tu bagasan ate-ate muna, jalau satokku do roha batu siat daging muna, jala lehonokku Tuhamu rohana marpakilalaan, jala lehonokku matodiku tu bagasan ate-ate muna, au do mabahesa, asa marparange hamu di bagasan akka patiku, akau hupupe radotan muna, jala patu pau muna do, haleluya, martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami, hodo manodangi jala mangajari rohania kana porsea di hatam, marhite-hite to di parbadia. Sai buhai rohanami, asature parrohaon nami marhite-hite to dimi, asa toktong gok dame rohanami makalason hagogon nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel di pertanyaan tabor minon ima natar surat di Yohanes bidu 20 ayat 10 sia saat di 20 tolu marsorik-soring mahita majaha. Jadi dung bota hari di hari parjolo dung salpu hari sabat di naung sordak akapitu ni inganan ni akasiseani alani biar ni rohana sida midak ka Jahudi Roma Yesus jongjong tu tonga-tonga nasida jadi didok matu nasida dame ma dihamu dungi diulahi Yesus mamadok tunasida dame ma dihamu songon sinuru ni amayau suruhku hamu molo di sesahamu dosa di manangise naung sesamai molo di pakot hamu dosa ni manangise hot doi ima sahana martua doakan atau mangingon hatani debata jalan opeopsa amin tapi gemakor sian inahana.
Meredehita sian buku ede nomor 102 ayat 2 dohot tolu. Martang yang mahita. Debata Jahuba namar habangsa di Banua Gijang, nahu hapor say hami, jalan nahu jo hami di bagasan guarni Yesus Kristus Tuhan nami. Nama dok molate do hami di bagasan obason Tuhan tu ado pamuna sumurungi, alane denggan dot asin roham, nasa toktong payut-iut ngulu nami. Tarbahek kami Tuhan manal puhon akapartikian, tarlumubi sadarion, sian nasugut, saha tubuh darion. Takas do Tuhan, hupakiral ho kami dengan ibasam. Diurupi hodo hami di akaragam niulaon. Diramoti hodo hami, diganup akalak kanami sadarion. Posrohanami akan naung hula hami Tuhan sadarion. Hupasatami tuho ditupahihoi, gawe puji-pujian sangap diho, jalalas roha do gogone baru di hami. Asamar gogo musi hami Tuhan. Lau patupahon na duminggan. Maparhasya kontik kinapinasahami. Dalan lami laho mamuji pasanga poko. Marhiti dinahula hami. Akka ulon nami. Diakatikin anilihomi. Atong marpamuati roham molo tumpe agudang akadusa nahula hami. Asa iyas jalabadia hami Tuhan. Asa margogo musi hami, jalabuy hami Tuhan, di bagasan lomomi manggulmit, daka partikian nanilihomi. Atong dinapungu hami, akaruas ni huriam, na adong di bagas joromon, do diaka diinganan nabi manang di bagas na sotarbahen mangalaka, tu ingananon Tuhan tu joromon, naing mamuji ho hami, naing manangihon hatam hami, nang marsaur hami doho tohorap doangan nami di pertanyangan na pinatupan ni huriam sisa hali sa minggui. Jala di bagasan obasoma Tuhan. Nang hupasat hami saluna akapangiduan ni rohanami nang sihol ni rohanami dia karagam ni sihol dohot sita-sita ni rohanami. Ali Tuhan tangi maho dia katanyang nami. Dia karuas ni huriam nang hami saluhuna. Nasa toktong
masihol di akka pasu-pasum, di pasu-pasu hai pason, di pasu-pasu akka padaraman, di pasu-pasu akka poparan, dot hagabion, soang-soni nang diaka rokap. Pos rohanami Tuhan, sudi nei radi dui di julum, pasahat mai ho Bartolomeo ni roham, jala sakapi matiki naneng lehonomu Tuhami, alus ni tangiang, uju martangiang hami marsasa halak, di tonga-tonga ni keluarga nami bi. Ragam akana hupikir hami, ragam akana gabi si parhukiluk honon tonami Tuhan. Margugu mahami, marhiti parsaurat tadi bagasan obason. Asa huboto hami Tuhan, dia do si patu paun nami, dia do si pasidingon nami. Ramoti hami ruas ni huriam, hakabipici buburon, namekmet, namagudang sa hatu nama Tuha. Pada usia kami aka hapuguson, pada usia kami bada-bada, pada usia kami Tuhan aka roha namangarsaki dongan. Ale toktong mahami mangulalo mo ni roham, songon na pinangidom di hami, asa toktong masih hawalonga kami, masih rupan jala masih tanya kami di parsauran nami di tonga-tonga ni huriam. Pasu-pasu aka ruas muna di bagasan parsahiton, amanami amang situasi tiu, inang napitupulu buru tampu bulun, inang nenggulan buru si hombing, inang pajitan buru tabarat. Dok dia kadongan nami naso huguari hami dope Tuhan, diragam ni parsahiton na songgop di pamatang nasida, nang hami pe. Saya dong do parsahiton partodion lohot di hami, naso huboto hami Tuhan, nang ipe hubwa kami tadupamu, asa pamalum hami sa luhut na, lehon gogo di hami, lehon haipason di hami Tuhan, asa hipas pardagingon nang partodion nami, loh mangalak ka hami, dia kapertikian na pinaradim, asa toktong hami di bagasan lomomi, molo jupang haipason di pardagingon nang partodioni, lomo maruham mangida hami, jala huboto hami ma akasipatu paun nami. Ali Tuhan di bata, urupi hami dia kaulon nami. Jala pasu-pasu huriam hakabipi cibuburon, dia ka program-program naung diputuson, dia ka sakap ni huriam, dia ka ragam ni sakap huriam naneng patu paun di taonon. Ali Tuhan homa namang alehon gogo di hami dot hasadaon, tarlumobi di parsahalaiho, di parbisiho, uluan ni huriam, namang uluhon huriam di resort Cibuburon aman nami paditanay baho. Asa toktong di bagasan lomo ni roham hami Tuhan, patupawan akka pakubasion ho Bartolomeo ni roham, gabi sanga puji-pujian di homa salut na kapakubasyon ni, jalalas ni roha, dia karuas ni huriam, na hinahubasan ni aka parhaladom, partohonan, dohot naso partohonan pe. Nung ngahwede kami akede nami Tuhan, pasu-pasu akede nami, asa gabi puji-pujian ni, asa boto hami, maboto mo si hami Tuhan, laho mamuji ho, dia ka ede ng panggulmito ni ulo nami. Jala sato kinari na yung tangihonon nami mahatam, na pinasaha ni naposom uluan nami dison, parsahalay na sida, parguguy na sida Tuhan, pasahaton hatam tuhami na pungudison, makuling maho, nungaradi hami manangi-nangi, parguguy hami manangion hatam, lehon bisuk di hami, asabuy hami Tuhan, majalo hatam di bagasan lomo ni roham, molutungpi sa tokinari, mardumusira kami di siyan ingananon, siyan bagas joromon yang mula kami do bagas nami, pasu-pasu hami di pardalanan, ramoti hami Tuhan, atong sisa madosa nami, asiroham, mangasahon Kristus Jesus, Tuhan namin na mangului, jalo matang yang nami. Amen. Tabi gema kor sian wek 10 sada.
Mari dihita sian buku ede nomor 226 ayat 1-2. Pasada baru hatta asini roh hamadihamu doho dame sia debata amata doho sia anak-na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hurian itu hatta di pertanyaan di bodarion tangyono tamahatan di debata nagabe berita dauli di hita tersurat di sada Samuel bidus 10 ayat onom rodi 10 tolu. Sada Samuel 10 ayat onom rodi 10 tolu. Tapai hutihut hujahahami songonom mahatana. Jadi songgopan ni tod dini Jehovah maho. Gabe manuri rangi maho rap doho nasida. Jadi mu bamaho gabe jol mana asing. Jadi ia dung masa akad tadai tuho. Bai maguru roham najupak tangammu. Ay donganan ni Jehovah doho. Dungi tua maho tugilgal pajulohon jalai dama. Tua piau mandapot toko lau mamelehon akapilian situtungon dohot akapilian hamuliateon. Ikop pituari lilingna pai mau muau roh mandapot toko asa hupa botoho tuho sibahenommu. Jadi duk tudal ibana lau selabung ni si Samuel gabe di pauba debatama rohana songgok madoh sudi akatadai sadari nei. Aduk sahak nasida tudulu gibia idama sahoron panurirang maju pakun ibana. Gabi songgok matod di debatau tu ibana las manurangi ibana di tonga-tonga nasida. Aladung di ida saluhut akan natumada ibana nasalaun ibana manurirangi hape rapdoh aka panurirang gabi ni nabi maturonganna. Ado namasa tuana nisikis dohot sisaul hape di tonga-tonga ni aka panurirang. Jadi Roma alus ni nasahalak siani madok. Isi doulaning amanasida. Alani i menjadi gabe upama. Dohok do sisaul hape di tonga-tonga ni akapanurirang. Dungi macohot ibana manurangi tolhas ma ibana turobiani di sima sahna. Horas madihita saluhukna. Jadi molo tapai hutihut sasitongna tokoh sangat dibutuhkan di kehidupan kita. Tokoh, figur tokoh. Molo taparohahon di sudi lapisan kemasyarakatan
Di kekeluargaan selalu ada tokoh. Molo di parsahu tahun, saya dong dorupani pengurus ni parsahu tahun. Di parmargao pe adong do pengurus ni. Di punggok kurpe adong do kepengurusan ni. Ada yang ditokohkan. Di pemerintahan semulai RT, RW, satu presiden. Di luar nasing raja. Ada figur, ada tokoh yang memang harus didengar. Alana molo sodong na mga rajai, molo sodok tokoh, molo sodok figur pemimpin bodo gabi gaur. Haru-haruk sipata pemimpin olo gaur. Apalagi molo sodong. Jadi macari do figur pemimpin di sudi lapisan ni parngulot tahun. Bangsa Israel pesa sitongna adong do figur pemimpin dinasida. Figuri ima di batasan diri. Diguari ma teokrasi. Allah yang memimpin. Allah yang menjadi penguasa. Allah yang menjadi raja. Alai aladang tarida do secara fisik Tuhani nagabi raja di nasida, saya mangido do nasida. Adong manyad dihami di tonga-tonga nami raja. Adong manyad manguluhok kami. Nagabi raja dihami. Ala memang di sekitar nasida pe, aka penduduk-penduduk lain, aka suku-suku lain, aka bangsa-bangsa lain, adong do raja di nasida. HP di bangsa dah adong raja. Debatado gabi raja. Ipilih pesi Musa. Dang nagabi raja manguluhon siya Mesir. Taksa hatu tanah kanan. Di proses menuju tanah kanan, ijo Musa si Joshua. Alani isero nagabi raja na manguluhok kami. Ido ele-ele ni bangsui tu debata. Ujungna dipilih sada figur raja sia tonga-tonga nasida ima si Saul molohiata bigi Raja Saul. Raja Saul gabi raja pertama di bangsa Israel manguluhon bangsoi secara fisik. Jala si Samuel na mangujakkon mamiahi sebagai bentuk daripada pensahan sebagai raja. Jalatikina disahonai ibana gabi raja omma turpuk tahun didok si Saul tu ibana. Didok jadi songgopon nito dini Jahoba maho gabi manurirangi ho rapdoho nasida. Songgopon nito ni Jahoba maho. Songgopon nitodi ni Jahoba. Jadi ketika Saul menjadi raja yang pertama dipaingot dipasunggulhon si Samuel mewakili Allah tuibana. Songgopon nitodi ni Jahoba maho. Roh Tuhanlah yang berkuasa di hatimu sebagai raja. Songgopon nitodi ni Jahoba. Jadi memang ido sada dasar di tonga-tonga ni pernguluan ni halak na Persia. Disonggopi todi ni debata. Alai mulu ni suku kita nuaing badu songgopi todi ni debata do hita. Songgopi todi ni debata do hita. Ah dak wahai sedihari. Duk tardidi hita hudidi mahutu bagasan gua ni dia bata ama anak do tod di parbadia di sido hita saur do tod di i alai nagabi persoalan songone detaido suara ni toddi ni tu hatai baru tahe jojo di lausi ditulak koi
alani saitadda masih tadota bau barohan. Roh Tuhan sudah ada di dalam diri kita pribadi lepas pribadi. Nah jolo memang dang alanido natwari tapatupa parningotan hasasaur ni tod di parbadia. Aledung gabe sihut to Tuhani hita di proses padidionima miat tod dini Tuhani di hita. Jadi ngatakas be miat do tod dini Tuhani di hita mulai siya natardidi hita alai si pata juk talausi. Jadi oddo disunggulhon si Samuel tu si Saul songgok matodi ni dewa tadi. Lapatanda sebagai raja kamu dituntun oleh roh Tuhan. Sebagai raja unang pikiranmu bain. Sebagai raja unang lomo-lomo bain. Tapi berilah dirimu untuk dituntun roh Tuhan. Songonido nang tuhitape. Kita sebagai raja di tengah-tengah di keluarga. Roh Tuhan ada pada kita. Unang mata bayi lomota. Tapi biarlah roh Tuhan menuntun kita. Gudang do hitaun sebagai orang tua. Lepas kontrol. Pataridahun huasota. Gudang do penguasa songor raja. Lepas kontrol. Pataridahun huasona. Mereka tidak mendengar roh Tuhan. Tapi mereka hanya berusaha bagaimana supaya dirinya hebat. Supaya dirinya betul-betul berkuasa. Jadi bolo taparwahun nakaning di dok inahanna. Eddenai maka tidakon napinatupan ni debata. Bukan inilah yang saya lakukan. Tapi inilah yang Tuhan lakukan. Molo didok week 10 saya ditinakan ni. Nabi nandi debata ima huiddihun. Ima puji. Jadi perbuatan Tuhan itu si hati dak konota dak pabainata. Alai juk do pabainatai na tapataridahun. Arung do songoni parjamita asa songon nahibat narohana rupani. Irekayasa mana ma acara ni ibadah ni idok imana tuanakna biar songon na hebat bapan non mulutik kimar jamita bapa ada mujizat itor taride ma mujizat bain buah acarana mulu hudukun Tuhan memberikan mujizat melalui berkat-berkatnya memberikan uang. Itu debuh manusia gijak kepeng. Enak. Sungguh bapain asa semua orang takjub sama bapak. Hebat doa bapak di perjamitai betul-betul dihinggapi Roh Kudus. Sungguh mana tawain ini nak. Banau li bapak ini anak nai. Jadi sebelum masuk marminggu nganak kok anak nai itu pelafanon. Itu tuh nak kok ma anak nai. Di kimar jamita mak. Ada kuasa Tuhan. Mujizat Tuhan masih ada di tengah-tengah kita. Seandainya kita meminta Tuhan untuk memberkati kita, duit pun diberikan. Ibu anak nasi gijang. Ide bu kepengi. Wah, puji Tuhan ini. Berbiasa bah, berbiasa lu. Ada kuasa Tuhan ini tuh. Kalau kita membuktikan roh Tuhan ada pada kita, maka itu akan ditunjukkan ini. Alaidok roh Tuhan itu habang darapati. Ala simbol ni roh kudus darapati. Habang dari turipelutung darapati si gijang. Songgok tu parjamitai darapatina du itu ada dotong. Tersonggok luar biasa. Habis be. Habis tiba-tiba tersulat di mana ne gijang itu robung matu toru. Angkut dang mujizat dobe. Kecelakaan nama. Gudang dojol maun menunjukkan bagaimana kehebatan dia. Bukan kuasa Tuhan. Alani do takas dibonai. Dungi pilit omma.
daya onomi. Sai songgopan di todini Jehovah maho. Jadi roh Tuhan yang menuntun kita. Hataridani na disonggopi todini debata didok manurirangi maho rabdoho nasida. Manurirangi dan gabe manurirangi kita. Tapi bukti bahwa kita dihinggapi Roh Kudus, bahwa Roh Kudus ada di dalam hidup kita, manurirangi maho dan gabe marberita gosip kita, dan gabe marberita hoax kita, alai manurirangi maho labatana. Marilah kita katakan yang benar, bukan hanya dia mana denggan, alai dia mana tikos, tapi dia hojo. Gudang dohalak madok na denggan, alai rak tikos, alai tarok mana tikos. Ido halak namia di bagasa todini Tuhani. Jala didok muse dison ayat walu dungi tuak mahotu Gilgal pajolohon jalai dama tuak piau mandapotoko lau memelihun akapilian situtungon do akapilian hamuliateon ikon pituari lelengna pai mamuau roh mandapotoko asa hupa botoho tuho si bainomo. Dungi tua mahotu Gilgal pajolohon jala idama tua piau madapotoko jala mamelehon nakapilian situtungon dot ikut pituaru lelengna paimom muau roma dapotoko. Ini seorang raja, tapi raja itu diperintahkan tua maho jala duk tuat tau duk sahat to isi pai mau pituari pai mau. Seorang raja diingatkan, raja bukan di atas segala raja. Ido naurok nakaning raja do hita di tonga-tonga ni keluarga. Aledang gabe raja ni saluhut tita. Ada juga yang harus kita dengar. Songoni do si Saulon. Raja do ibana, ale tung takas do disungguli bana, pabuan na disonggopi tod dini debataho, borhat tutusa, pai mau pituari, artinya orang yang dihinggapi Roh Kudus, ada kepatuhan, ada ketaatan, ada kesabaran. Dan gabi raja marlomo-lomo, alai penguasa peibana harus ada kepatuhan, mendengar suara Tuhan. Ada kesabaran untuk menunggu. Paima mau pituari. Asa hupa botoho tuho si bainom. Jadi raja dan gabe marlomo-lomo. Alai todini Tuhani dotong manuturi bana. Lau mangulahon. Hobar tulomo ni rohani debata. Songonido nang hitape di tonga-tonga ni pungatta. Di tonga-tonga ni parsa oratta. Bodoh hita terpilih gabe raja. Alai singotot tama. Ada di atas kita yang perlu kita dengar manuturi kita. Ido asa digijang di ketua isi do tahir. Ido sang penasehat. Rikok doi. Aleng go penasehat ni pungat tak boleh bikin nanti. Bikin do penasehat ni pungat. Semuanya ada artinya. Macayargado akan nasihat. Harus si Saul nungwa di leok karajau tu ibana. Ale yarong do di tonaho tu ibana. Tuat to lauho ulauho non. Songoni manang hitape di parngolotta di parsaurata ikonadong do roha nama nangihon roha namar pangului kesabaran. Sotong murah-murah hita rupani emosional muruk di parngolotta. Sotong murah-murah hita temperamen. Gudang halak nagabi susah ketika dia menunjukkan temperamennya. Jadi adong dosa ada anak niraja manopot buru niraja. Jadi tiki tunangani rupani dilema sada kotak ingatan ni cicin atar songoni mara. Dilema kotak kecil tu buru nirajai. Lasma rohani buru nirajai. Ibu ke makotaki. Apa ibereng mai sini kotaki hera karet-karet hera ter taboto roh taheter.
Songonanya sekali. Kotor. Marbirong. Ini menghina ini. Itur narohana. Itur sapat ni mana. Dia itong anak ni raja yang menghina. Sapat. Nah. Pocama. Kare-kare di nasongoteri. Ternyata sebenarnya di dalamnya adalah berlian. Kalau pecah songoni itu berkilau-kilau lantai tersongkok mai tuani. Jangan dong lau rohana bahwa dibalik daripada bungkusan yang kotor itu, bungkusan yang jelek itu, ada butiran berlian yang begitu besar sebagai tanda cintanya sebenarnya kepadanya. Ale emosi ni mana? Mabe magu masudi. Bui do nunga di tangata alas ni rohai, tapi ketika amarah menguasai magu disudi. Alanido sebagai pribadi-pribadi yang didiami roh Tuhan, kita dituntut untuk menunjukkan kesabaran kita, kepatuhan kita, asa jupang matutu akan nauli akan adingkan. Orang semakin luas mengenal kita. Pola gabe longang alani pangalahota. Songon si Saulon. Longang ang duak kahalak mamereng pangalahon ni si Saulon. Huja ayat 10 sada. Alay dung di ida saluhut akan natumanda ibana. Naisa laun ibana marurangi. Ape rabdo akka panurirang gabe inda bema tulunganna. Ahado namasa tu anak ni sikis. Kok dia bisa berubah? Ada apa? Karena roh Tuhan sudah ada di dalam hatinya, di dalam dirinya. Karena roh Tuhan yang bekerja, yang berkuasa dalam hidupnya. Lam longang dohalak mamerek kita, molo tapataridahon, mangula todi dingoluta. Taukap marohatta, katangi homa suarana, asa tarpasu-pasu hita. Martangi mahita. Mauliate ma Tuhan, disungguli hodo hami. Takas do mian todimi di pasahato tuakana porsea ujui tu si Saul songor raja asa molo pesahat haraja unitu ibana ale panuturion ni todim dia sakon mangula di harajauna songoni manang hami pe Tuhan dia kahuaso dia kekedudukan dia ke jabatan, dia ke profesi nami masing-masing. Songon sihu toko. Nunga di pasahato todimi Tuhami. Alania si roham Tuhan. Paingot kami. Asau kak rohanami dituturi todimi. Gabit todim namiani. Ima na mangula di rohanami di ngulunami. Asa gabe manurirangi hami. Asa gabe pabainamu huhati dakok kami. Asa lomoni roham hulahok kami. Mauliate ma Tuhan dipaingot to hami marhiti hatam. Pasu-pasu mahami lau mangulahoni. Asa lamar sangap po. Marmulia ho. Marlas ni rohan ang hami. Dinggulo nami rabdo aka keluarga. Rahab doa kapinopar nami di tunga-tunga ni huriam. Tuhan nami perdosa dohami, sisa dosa nami dogodangi. Asa tamah kami di julum. Mariti Yesus Kristus jalo matang yang nami asima roham. Amin. Mari dimahita huhut pasahatun pileta. Yesus napunaan songgok dalena dari
Tuhan tu dosoni tuk manupati tanumina Yesus inujima Nasrohaki Jumolo Yesus siluami Manirimamu tolong mui Mangano dosa yang rohaki Tabarita tolong naik Dia Tuhan turosoni Rukmanupari tarobida Sasada Yesus inujima Ayat tolu tadehon Ibul ma'amu Manhatami Maimadasa Nabarita Tangiang tangiang alia manami dari Banu Gijang saya Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohani debata ama dot persauran itu di perbadia imam mangaramuti hamu saluhuna.
cek cek.